Psalm 12. Es Meisterstück für Mannestimme, en Gsang vom David. Komm du eus z'Hilf, mir sind am End. Es gibt kei Fründ mehr von dir auf der Welt. Es isch us mit der Treue unter de Mensche. Me hüchlet enand nur öppis vor und lügt enand grad z'mitzt is Gsicht. Stell du sie ab, die allglatte Zunge, wo meinet, sie hebet s'letzti Wort. Sie schläge keine. Jetzt loset, was er eus z'säge hat. Weil mi die Schwache verachtet, die Wehrlosen druckt, kumm ich eu z'Hilf. Was er einmal gseit hat, macht er au wahr. Es isch luter wie Silber, z Bodde gschmolzen im Tigel. Du tusch eus behüete und laasch eus nüt gscheh von dene, wo bschisset und Gmeinheite brütet unter de Lüt. Sie chömet bi eus nüt ans Ziel. Du stahsch ene selber in Weg.